Halo sahabat Daihatsu, ketemu lagi dengan saya Molen dari Taruna Owners. Kali ini saya mau membagikan tutorial tentang fitur-fitur yang ada di Daihatsu Taruna. Sudah penasaran kan? Mari check this out. Pada video tutorial kali ini adalah bagaimana cara membuka kap mesin. Cara membuka kap mesin Daihatsu Taruna adalah dengan menarik tuas penguncinya di bagian bawah dashboard. Tarik ke bawah. Ketika sudah terdengar bunyi tek, maka bisa dibuka dari depan. Kita cek. Pengunci ada di bawah logo Daihatsu. Kap sudah bisa terbuka. Untuk menutupnya tinggal dilepas. Pastikan terkunci. Demikianlah video tutorial kali ini. Terima kasih telah menonton video tutorial yang saya bagikan.